Por, nos mester di un Salbador manera ken? Manera Cristo. Anto nos mester ta sigur di ta ankrá riba Cristo ku ta fiel na nos. Ta bèrdat? Den tempu awor nos tin mester di un Salbador manera Cristo. Sea sigur, o sea sigur di ta hancra ariba e roca fiel, e roca firme, e roca firme ta nos Jesus, e so por yuda, e so ta fiel, o sea sigur, o sea sigur Di ta hancra ariba e roca fiel. Den tempo awor bo mester Bijbel. Den tempo awor no ta por nada. O sea sigur, o sea sigur di ta ancra ariba e roca fiel, e roca firme, e roca firme ta nos Jesus, e so por yuda, e so ta fiel, o sea sigur, o sea sigur di ta ancra Ariba e roca fiel den tempo awor mi tin un Salbador den tempo awor mi tin un anker mi ta sigur masha sigur mi ta ancra ariba e roca fiel E roca firme ta nos Jesus, E so por yuda, E so ta fiel. O sea sigur, o sea sigur, di ta ancra ariba e roca fiel. Mi rumannan, nos mester ta sigur di ta ankrá unda? Riba e roka fiel. Nos ta ban pa e siguiente kantika. Nos ta ban pa e siguiente kantika. E ta bisa, Lo mi buska mi Salbador. Kantika 539. Semper lo mi siña di dje. Lo mi sigui den su paso, lo mi kana serka dje. Kantika 539. Kantika 539. Nos tur cantando. Lo mi busca mi Salvador y semper siña di dje. Lo mi sigui den su paso, lo mi cana cerca dje. Pasobra e ta stima mi, Hesus stima mi, mi sa. E stima mi, el a salba mi, ta p'esei mi ta stim'é. Lo mi pura pa siguiele, mi no ta muchu chikí. Den caminda cu e ta guia, muchu hoben mi no ta. Pasobra e ta stima mi, Jesus stima mi, mi sa. E stima mi, el a salba mi, ta p'esei mi ta stim'é. E ta para na e porta pa libra mi di piká. Lo mi bati, e ta tende i laga mi drenta den. Pasobra e ta stima mi, Jesus stima mi, mi sa. E stima mi, el a salba mi, ta p'esei mi ta stim'é. E stima mi, e a salba mi, ta p'esei mi tambe ta stim'é. Ta bera? Nos ultimo kantika, e ta bisa, Ruman, sea fiel. Pronto Cristo lo bini, esun ken tantu nos a spera, anto pronto nos lo drenta unda? Den e cas celestial. No ta berdad? Cantica seis sero dos, seis sero dos. Cantica seis sero dos. Nos tur cantando. O ruman sea fiel, pronto Cristo lo bin, pa ken tantu nos a spera. Y pronto lo nos drente cas celestial y uni den canto aya. O ruman sea fiel, pakiko demostra infieldad n'esun ku a mustra? Amor e tan profundo e infinito ku a muri pa salba nos tur. O ruman sea fiel, O ruman sea fiel e ciudad lumina, prepara pa esnan salba. Ta warda pa habri su portal dorna y bon bini bo den su paz. Sea fiel, pues ruman sea fiel, nos lo no tarda aki den cansancio y perdicion. E nochi di lucha ta pasando bai, e dia glorioso ta bin. O ruman sea fiel, o ruman sea fiel, pronto e lo baha, e Rei i e gran Creador. I miles di angel cune lo baha, e victoria nan lo trece. O ruman sea fiel i lo bo por tende, bo Salbador bisa na bo. Bon haci fiel sirbidor pasa paden, den e goso di bo Señor. O ruman sea fiel solo eternidad por conta bo fieldad djawor. Ora sonrisa seca bo lagrima y bo ricibi corona. O ruman sea fiel e promesa ta fiel cu ta warde fiel y purba. Pa reina ku esnan puru e inmortal i semper ku Hesus biba. Un kantika ku hopi promesa, ta bera? E ta bisa, Bo ta tende bo Salbador bisa bo, Fiel sirbidor, pasa paden den e goso di bo Señor. Mi rumannan, finalmente nos lo biba ku nos Hesus pa tur eternidat. Dios bendishoná bo e nochi. Rumannan bo nochi, bon bini riba nos djarason den e kas di Señor. Kontentu di mira rumannan presente awe huntu ku nos pa huntu nos por alabá, adorá i glorifiká nos bon Dios. Na e momentunan aki nos ta ban kanta nos kantika di entrada ku ta kantika tres 37. Mi rumannan, mi kier invita cada un cu nos por a lanta para, salba y con mi ta gozando pa e sanger di Jesus. Nos tur cantando. Salba y con mi ta gozando, Salba pa e sangri Jesus, Salba pa un amor infinito, Salba pa su morto na cruz, Salba, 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 Salba pa e sangri Jesus, Salba, salba. Awor mi ta un yu di Dios, Salba y feliz den mi Cristo, Palabra no por explica e gozo cu mi ta sintiendo y semper su luz cu mi ta. Laga mi tene bu canta. Salba pa e sangri Jesus, Salba, salba. Awor mi ta un yu di Dios, Salba y mi sa c'un corona mi tin den e cas celestial, na unda tur esnan cu salba lo goza di e bida eternal. Salba, salba. Awor mi ta un yu di Dios. Amen. Laga nos resa. Eterno Dios, Tata Santu, un bia mas i pa semper santifiká sea bo nòmber. Awe nochi un bia mas nos ta sumamente agradisido na bo, Señor, kon bo a kuida pa nos durante e dia. I dor di bo e Spiritu Santu bo a guia nos akinan pa skucha un porshon mas di bo Palabra. Prepará nos kurason pa ku esaki, Señor, laga e por haña un lugá bon den nos kurason i e por ta un fuente di motivashon pa nos por sigui depositando nos konfiansa totalmente den abo. Ta ku e predikador awe awenochi, Señor, ku lo presentá bo Palabra. Bo a inspir'é, Señor, ku bo inspirashon di bo Palabra. Laga, Señor, ku lokual e ta tresiendo pa nos, Señor, Lo realmente duna nos e forsa i e ánimo pa sigui padilanti. Ta ku esnan ku ta na kaminda apurá un paso, Señor, pa nan por yega i huntu nos tur por disfrutá di e bendishon di awenochi i nos por sali akinanan i bai kas ku e pensamentu tabata dushi di ta akinan huntu ku den presensia di Kristu Hesus. Danki pa tur kos i ta ku nos awor i pa semper. Nos ta pidi i gradisí Den e nomber precioso di Cristo Jesus. Amen. Ok rumannan nos por sinta ruman. Y awor sin mas nos tin e privilegio di por sinta y scucha e meditacion di awenochi dor di ruman Samira Penny. Danki. Felis anochi mi rumannan. Ku nos bon Dios por bendishona nos rikamente riba e dia di awe den kas di Dios. Semper ta dushi pa nos reuní den kas di Dios, no ta bèrdat? Ora nos sali esn'aki ku sabat nos kita fe otro. Anto ku ora siman kibra na dos asina aki ku nos bole topa otro ta hopi dushi. Ta bisei awe nochi ku nos a reuní, laga nos ban skucha ki Dios ta papia ku nos. I nos ta resa, Señor nos Dios, Tata Santu, alabá sea bo santu nòmber, Señor. Tata nos ta alabá bo, nos ta gradisí bo i nos ta glorifiká bo pa e momento aki ku nos por a reuní den bo kas. Ku nos por a bin huntu komo ruman atrobe pa nos por regosihá den bo Palabra, pa nos por krese, pa nos por haña bo pas den un momentu difísil di e mundu aki, Señor. Keda ku nos. Anto apurá paso di esnan ku ta na kaminda, esnan ku ta na kas, esnan ku ta malu, Señor Tata, pasa bo man sanador riba nan, pa nos por bolbe topa ku nan den bo kas. Skondé mi den momentunan aki tras di bo krus, Señor, i pèrmití ku bo Palabra ta fortalesa pa nos kada un. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Mi rumannan, awe nochi, pa nos no wak. Awe nochi nos ta bai papia tokante e título di nos parti di awe nochi ta Kon pa evaluá nos bida spiritual i skohe metanan pa mantené nos firme i skèrpi den Kristu. Amèn. Nos versíkulo ta pará den Juan tres diesshete. Pasobra Dios, mi rumannan, no a manda su Yu Kristu Hesus den e mundu pa nos wòrdu kondená, nò. Dios a manda su Yu pa nos wòrdu salbá dor di dje. I nos ta regosihá tur dia di nobo. Ta manera ayera ku nos tabata aki den iglesia ta selebrá nos Saba Santu. Ya awe djarason a habri i ta un ratu atrobe ta Sabat. Ta manera ayera, mi rumannan, ta manera kos ku ta manera ayera nos a sali iglesia pa nos bini pa nos selebrá un aña nobo ku ta drentando. Ku masha kos nos a habri nos aña 2025. I awor ta falta net net 14 dia pa nos selebrá entrante di otro aña atrobe. Un aña deskonosí mi rumannan ta bai drenta, ku nos no sa kiko e ta trese kuné. Pero desde Desde ku nos ta salbá, nos ta gloria den nos Dios anke nos no sa kiko e aña aki ta trese. Pero sí nos sa ku nos tin un speransa grandi den Kristu Hesus su pronto benida. Amèn. Mi rumannan, ya atrobe nos ta na fin di un otro aña. Pues, un aña mas serka di e pronto binida di Kristu Hesus. Un awe eksaktamente 14 dia falta pa e aña aki yama yo. E bida spiritual, mi rumannan, ta dirigí e bida físiko. Loke nos ta mira ta bini for di loke nos no ta mira. Señor nos Dios a duna nos otro oportunidat pa nos saminá i evaluá nos bida spiritual for di den e aña akí pa nos wak kon nos ta bai drenta otro aña. Kada un di nos, mi rumannan, tin su formashon spiritual ku ta materialisá su mes nos dilanti den nos bida. Pasobra ta dor di nos bida spiritual, dor di nos konekshon ku Hesus, mi rumannan, esakinan ta forma nos karakter, e ta forma nos komportashon, E ta forma nos forma di adorá i e ta mustra ken nos kada un ta. Ku poko palabra, nos bida físiko ta un refleho di nos bida spiritual. Mi rumannan, na final di aña 2024, probablemente hopi di nos a pone algun metanan ku nos ke pa nos logra durante e aña 2025. Nos ta afortuná ku nos ta yegando e final di aña 2025 i ku nos awe por evaluá nos kaminata ku Señor Hesus. Pasobra tin hopi ku a pone metanan pa logra. I no a envolví Señor Hesus den e metanan aki, i ku awe no t'ei. Pero tin hopi tambe, mi rumannan, ku a pone nan metanan i a enbolbí Hesus den dje, pero ku tambe awe no t'ei. Kiko ta e diferensia entre e dos gruponan aki? Esun ku a enbolbé Hesus den su metanan ta kana den e metanan segun e. plan ku Señor Hesus tin pa ku su bida. E ta kumpli ku e meta selestial i spiritual, i si e peresé mes, e ta peresé ku e siguransa ku Hesus ta na kontròl di su presente i di su futuro. Pero esun ku no a enbolbé Señor Hesus den su plannan, por ta ta kumpli ku su metanan personal, pero no e plan selestial di salbashon ku Dios tin pa su bida keda kristalisá kuné. P'esei, mi rumannan, awe ta di suma importansha pa ami i abo ban evaluá nos kaminata ku Hesus. Laga nos ban wak e propósito den e bida aki ku Señor a otorgá nos. Komo kristiannan, nos sigur no tin mag di biba pa loko. Nos tin un shelu pa gana, mi rumannan, ma un fièrnu pa evitá. Nos propósito den e bida aki i den e mundu aki no no ta kiko ku ta. Nos bida ta diseñá pa fet na promé lugá e plan ku Dios tin di salbashon den nos bida i na segundo lugá pa salbashon di nos famia i salbashon di otronan. P'esei nos tin ku relashoná ku Hesus no solamente na fin di aña so, sino kontinuamente, mi rumannan. Pasobra ta Hesus sa e plannan ku e tin pa ku nos bida. El a bisa den Jeremias bintinuebe diesun, Plannan pa pas i no pa kalamidat, pa duna nos un futuro i un speransa. Mi rumannan i mi amigunan, sin Hesus nos no tin futuro. Sin Hesus nos no tin speransa tampoko. Pasobra Dios no a manda su Yu Hesus den e mundu aki, mi rumannan, pa kondená nos, ma pa pa nos wòrdu salbá dor di Hesus. Anto hopi bia nos tin miedu di aserká. Anto hopi bia nos ta keda tras pasobra nos tin miedu. Ami hopi bia mi ta pensa ku Hopi bia nos tin miedu? Nos no mester tin miedu di Hesus. Nos mester tin miedu di e kosnan ku nos ta hasi. Nos mester entregá kada un di e kosnan ku nos ta hasi, mi rumannan, den man di Hesus pa asina e por guia nos. Na e momentu aki, nos ta ban wak bida di un ku a evaluá su bida. Un ku a wak paden, un ku a mira kon e tabata kana i a disidí di kambia. Nos ta papiando di e apòstel Pablo. Promé di su konvershon, Pablo tabata un fariseo zeloso. E tabata persiguí e kristiannan di pasado. E tabata un hòmber ku asta a para mira e piedramentu di Esteban. Pero despues ku el a evaluá su bida, ora el a topa ku Hesus na e kaminda di Damasko, ku el a bira siegu, mi rumannan, el a evaluá su kaminar. El a pone su bida su dilanti. I el a skohe di nobo pa Hesus. El a kambia kompletamente di un persiguidó di kristian, awor el a bira un hòmber ku ta hiba e kristiannan na Kristu. E ta pasa e palabra di salbashon. Mi rumannan, nos kada un tin ku wak paden. Tur dia di nobo si ta nesesario. Den evaluashon di nos bida, mayoria bia nos ta wak nos mes. Kiko nos a hasi i kiko nos a keda sin hasi pa ku e meta i e plannan ku nos tin. Pero mi rumannan, e viktoria no ta sintá den nos. E viktoria ta sintá den Kristu Hesus. E tin e plan. E tin e mapa pa e plan. E tin e viktoria. E no por faya. Tur kos imposibel pa nos ta posibel p'e. I el a bin na e mundu pa salba nos i no pa kondena nos. I e so por hiba nos na e viktoria ku ami i abo tin mester, e viktoria riba piká. Muchu bia nos ta traha plannan konforme nos mes boluntat i no konforme e plan di Dios pa ku nos bida. Djis pa nos mira nos plannan kai den otro i nos metanan sukumbí dilanti desafionan di bida. Mi rumannan, hopi bia ku nos traha nos plannan i nos metanan riba nos mes, kosnan ta pasa, kosnan inesperá ta pasa i nos plannan ta kai den otro. Pero ora nos traha Ora nos traha plan ku Señor Hesus, mi rumannan, ora un kaminda ta sera, otro porta ta habri. Ora un porta sera, un bentana ta habri. Mi rumannan, anto tin bia e ta habri asta dak pa mustra nos e kaminda. Alabá sea Señor nos Dios. Pa traha plan konforme Dios su boluntat, mi rumannan, nos mester konsiderá Dios su plan i su ekspektativanan pa ku nos bida. Den nos evaluashon personal, nos mester konsiderá e siguiente puntonan. Na promé lugá, nos mester konsientisá nos mes. Kiko mi ke men di ku konsientisá? Nos mester puntra nos mes ken Dios ta pa nos i ken nos ta den bista di Dios. Nos mester konsiderá kiko òf ken nos ta duna e prioridat den nos bida. Pasobra hopi bia nos ta duna kosnan e prioridat, nos ta duna hendenan e prioridat na lugá di duna Hesus e prioridat den nos bida. Nos tin ku puntra nos mes kiko ta mas importante. Amosnan tres, versíkulo tres ta bisa, Dos hende ta kana huntu sin ku nan a bai di akuerdo ku otro? Mi rumannan i mi amigunan, si nos ta kana ku Dios, nos mester ta di akuerdo ku Dios su plannan pa nos bida. Dios su aporte huntu ku nos esfuerso ta rèspèt i triunfo. E segundo kos ku nos tin ku wak, punto ku nos tin ku wak, ta e propósito. Kiko ta e propósito di nos bida? Ku ki meta nos a bin na e mundu aki? Ku ki dul? Tin hende ta asta kere ku ta dor di un frakaso di nan mayornan nan t'ei awe. Mi rumannan, Dios sí no ta faya. Si bo ta kere e kos ei, sak'é leu for di bo kabes, sak'é for di bo mente, pasobra Dios sí no tin fayo. E tin un plan pa ku nos kada un su bida. Si nos ta kere esei tòg, mi tin ku bisa boso ku Dios tabata tin planeá den su mente for di tempran pa abo t'ei. I den loke bo mayornan ta yama fayo, Dios a mira un oportunidat pa hasi algu grandi pa bo. Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso, Señor ta deklará. Plannan pa pas i no pa kalamidat, pa duna boso un futuro i un speransa. Mi rumannan, laga nos konsiderá nos propósito a base di nos donnan i nos yamadanan i nos yamada spiritual ku Dios tin pa ku nos bida. Pasobra Dios no ta yama un hende i e ta lag'é pa loko sin kapasit'é. Laga nos ban wak esaki den Efesionan kuater, versíkulo diesun te diestres. I e ta bisa, I el a duna algun komo apòstel, i algun komo profeta, i algun komo evangelista, i algun komo pastor i siñadó, pa ekipá e santunan pa e trabou di sirbishi, pa edifiká e kurpa di Kristu, te ora nos tur yega na e unidat di fe i di e konosementu di e Yu di Dios na bira un hòmber madurá na e midí di e estatura di e plenitut di Kristu. Amèn. Anto ora Señor yama nos, E ta duna nos donnan, E ta kapasitá nos kada un pa sirbishi. E no ta laga nos pa loko. Esei tambe ta parti di e propósito di nos bida. Tambe nos tin ku wak e gran mandato. Kon nos ta bai fit den e gran mandato? Ku e donnan spiritual ku Dios a otorgá nos, mi rumannan, e ta manda nos bai pa nos prediká, pa nos parti e evangelio pa otronan tambe por wòrdu salbá. Den e tarea di konosé ken nos ta i sa nos propósito, tambe Dios ta bisa nos ku nos ta salu di tera i lus pa e mundu. Mi rumannan, konforme Mateo sinku, versíkulo diestres te dieseis e ta bisa nos, Boso ta e salu di tera, ma si e salu pèrdè smak, ku kiko lo e wòrdu hasí salu atrobe? E no ta sirbi pa nada mas, sino pa wòrdu tirá afó i pa hende trapa riba dje. Boso ta e lus di mundu. Un stat situá riba un seru no por keda skondí, mi rumannan. Tampoko un hende, un hende no ta sende un lampi pone bou di un kaha di midi trigu, ma riba un kandela, i e ta lusa pa tur ku ta den e kas. Laga nos lus bria dilanti di hende di tal manera ku nan por mira boso bon obranan i glorifiká boso Tata ku ta den shelu. Mi rumannan, nos mester hasi tur nashon disipel di Hesus. Nos mester bria ku e lus di Kristu i no permití, mi rumannan, ku nos pèrdè smak. Nos mester para firme pa asina nos parti e evangelio aki di Kristu Hesus i di salbashon ku goso. Pa nos sigui, nos mester evaluá tambe nos balornan, nos prinsipionan di bida. Komo un yu di Dios, mi ta biba konforme e balornan spiritual di un Dios omnipotente i omnipresente? Laga nos pensa riba nos prinsipionan spiritual. Por ehèmpel, Dios su lei ta su karakter, den Éksodo 20. Ta e Dies Mandamentunan. Nos ta biba konforme e balornan aki, pasobra ora nos ta evaluá, bo ta, bo evaluashon ta personal. Anto si bo evaluashon ta personal, ta abo ku Hesus. Bo mester ta mas kla posibel. Pa asina bo por haña bo kaminda i bo por focus i pa bo mira bo meta ku bo ta bai proponé pa bo drenta kuné den e aña ku nos ta un tiki mas aserka trobe di e pronto benida di Kristu Hesus. Parti di nos balornan. Un bida ta un bida saludabel, un bida desente, E donnan di e Spiritu Santu. Kiko bo ta alimentá bo mes kuné diariamente? Kiko nos ta alimentá nos mes kuné físikamente, mentalmente òf spiritualmente? Tin bia nan ta bisa, Bo ta loke bo ta kome, pero bo ta tambe loke bo ta tende. Bo ta tambe loke bo ta mira, pasobra bo sentidonan, bo mente, mi rumannan, ta kapta e kosnan aki, i hopi bia ora bo mente kapta e kosnan aki, e ta warda nan paden, i na momentonan, mi rumannan, ku bo no ta spera, e ta skupi nan pafó atrobe bo dilanti. Ta p'esei ta importante pa nos wak tur e aspektonan aki di nos bida. Un Korintionan seis, versíkulo diesnuebe ta bisa, Òf boso no sa ku boso kurpa ta e tèmpel di e spiritu santu, kende ta den boso, kende boso tin di Dios i ku boso no ta pertenesé na boso mes? Si nos ta konsiderá parti di nos balornan, mi rumannan, ku nos kurpa ta tèmpel di spiritu santu, anto nos mester kuid'é. Amèn? Pasobra ta via di nos kurpa, ta via di nos mente, ta via di nos sintinan Dios ta komuniká ku nos. Tambe nos tin ku evaluá kiko ta hasi nos sinti felis, kiko ta hasi nos sinti kontentu. Ku esaki ta glorifiká Dios su nòmber. Kiko ta hasi nos sinti miedu pa nos por pon'é na pia di Hesus? Laga nos por usa nos donnan, mi rumannan, pa glorifiká Dios. Amèn. I no pa glorifiká e mundu. Dios a duna nos e donnan aki pa edifiká su iglesia. Si nos ke usa nos donnan, laga nos usa nan pa glorifiká Dios. Tambe nos tin ku evaluá nos relashon ku Dios i ku otronan. Nos tin ku puntra nos mes, Mi ta pone sufisiente esfuerso den mi relashon ku Dios? Nos ta nos ta pone sufisiente esfuerso? Bijvoorbeeld, ora nos ora nos ta bai drumi ku nos tin ku resa. Nos ta bisa nos tin hopi soño, no laga nos drumi numa, Dios ta komprondé? Of nos ta para riba ku no, laga nos hasi e esfuerso, e e e extra mia aki, mi rumannan, Dios mes ta yuda nos ku no kuné, pasobra e ta mira e esfuerso ku nos ta hasi pa nos por glorifiká su santu nòmber. Kon nos bida spiritual ta impaktá nos mes bida diariamente i tambe kon nos bida spiritual ta impaktá otronan? Hopi biano, loke nos ta hasi ta papia muchu mas duru ku loke nos ta bisa. Ora hende wak nos, nan tin ku wak Kristu. Ora hende nos mester ta e sermon ku nos boka será. Nos mester biba e sermon. Nos mester puntra nos mes ku ta hasi e diferensia ku nos tei òf ku nos no tei. Hende ta puntra pa nos ku nos tei, ku nos no tei. Nos tin un bon impreshon pa otronan? Nos ta nos ta yuda otronan pa nan tambe kana i yega na Kristu? Mi rumannan, p'esei ta bon pa nos evaluá nos mes, pa nos enfoká riba nos plannan pa nos por alkansá nan a base di ayuno i orashon. Ora nos pasa dor di tur e partinan aki personal, ku ora bon ta bo ku Hesus, no tin hende ta tende bo, no hende ta mira bo, nada di eseinan, bo tin miedu pa no bisa nada. No, ta abo ku Hesus. Mi rumannan, pasobra e kosnan ku nos no ta ku nos no ta kompartí ku Hesus, Hesus ta mira nan sí. Amen? I ta bon ku ora nos mira nan, nos kompartí nan ku Hesus. Si ta kos ku tin ku laba, pidié pa laba. Si ta kos ku tin ku limpia, pidié pa limpia. Amen? E meta i e plannan ku nos a warda den nos kurason ta kuadra ku e propósito ku Dios tin pa ku nos bida? Nos ta konsiente di kon nos ta reakshoná durante periodonan di prueba òf bou di strès? Tin bia nos ta bon bon, hè? Nos ta bon, nos ta bisa nos ta kana ku Hesus ku tur eseinan. Pero ora periodonan di prueba ta den nos bida, Ora nos tin prueba, ora nos tin strès, ora nos ta kansá, nos ta mustra e propiedatnan di e spiritu santu? Nos ta konsiderá e nivel di dominio propio ku nos mester tin? Mi rumannan, fe ta e viktoria den Hesus. Evaluando nos mes i nos bida personal, konsiderando e puntonan aki huntu ku ayuno i orashon, nos por pidi Dios indiká nos nos metanan konforme e plan ku E tin pa ku nos bida. Amen. Segun nos ta aserkando un aña nobo, segun nos ta aserkando dianan difísil pasobra e pronto binida, nos ta mira e kosnan ku ta bai pasa, ku ta pasando, mi rumannan, últimamente nos ta tende kon avionnan ta pasa riba nos, kon e avionnan ku ta seke yega nos aki nan ta kontra ku otro avionnan ku nan GPS ta pagá den laira. Mi rumannan, nos mester ta kla na tempu i fo'i tempu. Mi rumannan, e kuestionario aki mester yuda nos analisá nos mes i pone nos metanan pa nos bida ta kambiá. Dios no a bini den e mundu, mi rumannan, pa e mundu wòrdu kondená. No, el a bini pa salba ami i abo. Konforme nos metanan ku nos a pone, nos por evaluá tambe nos progreso ku nos bida spiritual. Ora nos evaluá nos mes, unda nos ta, unda nos ta pará, ku ayuno i orashon, nos ta ban hasi orashon ku Hesus, anto laga Señor revelá e ora ei e metanan nobo ku nos Tin ku buta den nos bida, anto kada bia, ami ta bisa lag'é te fin di añ, pero mi ta bisa kada tres luna nan tin ki dal un check up, dal bo evaluashon atrobe, bisa Señor no, tal i tal kos, m'a proponé pa mi no rabia, pero tòg te ainda mi ta rabia, ke men di bo tin ku primi ku esei un tiki mas den orashon. Bo komprendé? Anto kada bia ku bo ta mira un kos ku tin ku drecha, bo ta bolbe bai serka Hesus, Pa ku e kos aki, anto pa yuda bo, pa nos por ta un voorbeeld pa otronan. Mi rumannan, pasobra nos mal karakter tin oranan ta bira piedra di trompeká pa otro rumannan ku nos ke pa bin serka Kristu Hesus. Amen. Anto, no ku nos ta proponé pa hasi e kos robes, nos ke hasi e kos bon, manera Pablo ta bisa, pero no e bon ku nos ke hasi, e malu ku nos no ke hasi, e hopi bia te ta bin dilanti. Ta p'esei, mi rumannan, nos mester uni ku Kristu pa e por revelá nos kon nos tin ku hasi orashon pa e iradiká e kosnan aki for di nos bida. Anto ora nos ta evaluá e metanan, nos ta puntra e ora ei, Kiko ta e puntonan ku nos ta kontentu kuné? Despues ku bo pone bo metanan, despues ku bo pone bo metanan, despues ku bo pasa un ratu, laga mi bisa di manera un tres luna asina aki ta bibando konforme e metanan aki, bo ta kuminsá puntra bo mes e ora ei, Ku bo ta kontentu ku e puntonan aki? Kiko ta e kosnan ku ta bayendo bon? Chèk e kosnan ku ta bayendo bon entu keda hasi nan pa nan sigui keda bon. Nos ta bai wak tambe nos desafionan. Kua opstákulo nos ta konfrontando ku ta stroba nos di logra nos meta ku nos a pone pa ku nos bida spiritual? Kon nos ta vense e opstákulo aki? Pa medio di ayuno i orashon atrobe papia ku Hesus tokante e opstákulo ku ta stroba bo di logra e meta, i Señor Hesus lo obra. Nos ta bai wak e ora ei tambe kiko nos ta mira ku nos ta fuerte den dje. Pasobra den nos bida nos tin tantu puntonan fuerte komo puntonan débil. I esnan ku nos ta fuerte den dje nos ta sigui traha riba nan, hasi nan mas fuerte, i esnan ku nos ta débil den dje tambe nos ta sigui traha riba nan. Anto nos ta kompartí ku otro. Bo sa, tabata mi tabatin e e punto ki di mi tabata un tiki débil, si ta kos ku bo por konta hende. Bo ta bisa, e e punto aki tabata un tiki débil. Anto si tin un un hende ku tin un problema den dje, ke e punto ei tambe, anto ora e ta wak riba bo, e ta e ta bo ta bo ta begeleid'é di tal manera ku e tambe por bira un vensedor. Asina nos mester kana ku otro, mi rumannan, riba e kaminda di Kristu. Kiko den e áreanan ku nos ta débil? Kiko por yuda nos desaroyá e áreanan aki? Tambe nos tin ku bai wak den e kosnan ku nos ta débil. Kiko nos por hasi pa e áreanan aki bira un tiki mas fuerte? Kiko lo bo hasi pa mehorá e partinan aki? I komo ophetivo nos lo puntra e ora ei kiko ta nos metanan pa e siguiente periodo. Ora nos kaba evaluá e metanan tambe nos ta bai wak e ora ei kiko nos ta bai drecha pa e siguiente periodo. Kiko òf ken por yuda nos krese den nos kaminata ku Hesus? Amen. Si nos ta kompartí e kosnan aki, si nos tin gruponan di estudio, gruponan chikitu ku nos ta kompartí, bo mester sa e desafionan di bida akinan, nos un ta yuda otro pa nos por sigui kana ku Hesus. Mi rumannan, nos no tin mester di warda te na fin di aña pa nos por evaluá nos bida spiritual. Algu asina ta asina importante pa nos por sigui krese spiritualmente konstantemente. Na kada momentu nos mester bini huntu, nos mester evaluá nos bida spiritual. Bo por hasié bo so, bo por hasié den un grupo chikitu, manera boso mes ta deseá. Na un momentu, mi rumannan, den nos bida, nos mester definí kiko ta importante pa nos. Anto pa nos apartá nos mes, apartá un tempu pa nos bai muchu mas profundo den e parti aki pa nos por krese spiritualmente. Mi rumannan, no ta nos tur ta mesun fuerte, pero te na sierto momento den nos bida nos mester por disidí, mi rumannan, i tuma desishonnan pa skohe pa Kristu pa nos por krese. Ku e partinan aki, mi rumannan, ta bon pa nos pasa den nan, pa nos evaluá nos mes, pa nos evaluá nos bida spiritual, i asina nos por krese. Mesun kos ku Pablo a hasié i bira di un persiguidor di kristian, di un hòmber ku ta ku tabata persiguí e kristiannan di un manera zelosamente, el a bira tambe un predikador mesun zeloso òf mas pió. Amèn? Pasobra Hesus a hasi e transformashon den su bida. Nada ta imposibel pa Dios. Nada ta imposibel, mi rumannan, si nos kere den Hesus, entreg'é nos debilidatnan pa asina nos por krese. E aña nobo ta entrando, si nos por hasi e ehersisionan aki, ta hopi bon pa nos por krese i kompartí nan ku nos rumannan ku no tabata tei. Pasobra hopi bia nos ta. drenta nèt den e e dia ei di selebrashon ei di e promé dia di aña, masha kos nos ta pone un par di kos riba papel asina aki, kaba, ora aña ta kaba bo ta bisa ta unda e papel ta? Nos mester hasi e kosnan aki serio, pasobra nan ta serio den nos bida, mi rumannan. Nos mester buska Hesus, pasobra Señor a bisa, Esun ku buska mi diligentemente, lo mi laga haña mi. Laga nos ban buska Hesus diligentemente, pa e aña aki no drenta nos anto na fin di e aña aki ku poder di Dios nos bisa unda e papel ta. No. Laga nos bisa na fin di e aña entrante, na kuminsamentu di e aña entrante, nos ta hasi nos evaluashon personal, nos ta hasi nos ayuno i orashon, huntu ku Hesus nos ta pone nos metanan di riba papel i huntu ku Hesus nos ta evalu'é kada tres luna, mi rumannan, i e ora ei na fin di e aña entrante aki nos lo tin viktoria sigur. Ku Señor bon Dios por bendishoná nos pa nos sigui krese den e partinan aki na su honor i su gloria. Amèn. Nos ke gradisí Dios na promé lugá i tambe nos ke gradisí nos ruman Samira Penny pa e parti ku el a kompartí ku nos awenochi. Ku e spiritu santu di Dios por yuda nos pa e partinan aki por bira parti di nos i asina ku nos por apliká nan den nos bida kada dia di nobo. Mi sa ku tin un ruman ku tin un testimonio awenochi ke ke kompartí ku nos. Nos tin e posibilidat pa kompartí un testimonio awenochi. Mi ta gradisí Dios ku durante sima siman pasá na Advent kaminda mi ta traha nan a pasa na kada afdeling nan a skohe nan di kada afdeling un persona pa a bai hasi un parti pa manera Tele Curaçao semper ta pasa ku diferente kompania ta desea nan un fin un bon fin di aña ku bon Pasko. Anto ora yega na departamento kaminda mi ta traha nan a pone pidi un otro ruman un kolega promé Anto e di e no ta partisipá den dje pasobra e tin su kreensianan, anto pa nan respet'é den esei lo e no bai mes. Anto kon bin nan no a bai serka e sobrá otronan, nan a bin direktamente serka mi i ora ei. So nan konosé mi ken mi ta den mi relashon ku Dios, mi ta kere den e direkshon nan ta bai tambe. Anto mi a bisa nan aski basta mi por papia mi mes, pasobra e kolega ei el a bin konta mi su eksperensia ku nan, anto mi a harma mi mes, anto Mi di nan, Basta mi por papia mi mes palabra di mi kurason pa nan sinti kiko realmente mi ke bisa. Pero nan a bisa te lokual ku nan a pone riba papel te si mi se papia. Nan ora e momento mi di nan, ora e momento yega nos ta wak ku nos ta bai hasiel. Òf nos ta bisa boso na departamento no ta partisipá. Asta nan a bisa mi. I ora no a keda mi nada otro mas di bai serka Señor. Si esaki ta mi bai serka Señor, mi di aki ya na kue mi den un kren Esaya a ninga, anto e ri, Mi di mio mi wak kiko ki kos ki ta. To m'a resa, resa, resa pidi Dios yuda mi pa mi sa kiko ta bai sosode. Si m'a bolto, nan a bin seka mi, nan a bisa mi ski, aki rato nan ta yama mi pa mi bin papia, m'a puntra nan kiko mi tin ku papia. Nan a bisa mi, un palabra so bo tin ku bisa, speransa. Anto pa kolo m'a kòrda bira e buki, pero ta yammer ku Mi no ta tin dor ku nos no hay hopi buki, mi no a sobra pa mi por a kisas duna nan mes tambe e buki. Enfin, e momento a yega ku mester a bisa e palabra speransa, anto pero mi a pidi Dios yuda mi pa mi por, mi nan a bisa na ingles, take the best out of it. Anto e mesora a drai un kos den mi mente, ku e kolega ya a ninga mes di bai, anto a mi pidi Dios yuda mi pa mi por tòg saka lo mehor for di e kos aki. Anto Dios a usa mi manera semper e ta usa mi, m'a bai, m'a hasi e parti ku m'a hasi, i ora m'a kaba, mi no por a bisa nan e kos ei publikamente, pasobra e ta bai grabá den laira, anto tur hende ta sa. Anto m'a bisa nan asina ku realmente 25 di desèmber ta un dia normal manera tur otro dia. Hesus no a nase 25 di desèmber, ni nos no sa ki dia e ta bini tampoko, esei m'a bisa e dos muchuenan. Loke nos tin ku hasi ta prepará nos mes pa nos por enkontrá ku Hesus ora e bini, suma e ta bini sigur. Dor ku mi no por kita muchu tempu for di nan, mester laga nan bai, pasobra mi ta tene un buki huntu ku mi, pero mi a bisa nan eksaktamente e personahe di Hesus, e ta bini pronto, anto nos mester biba pa enkontrá kuné. Pasobra Pasku ta pasa bai manera tur otro dia i mi ta focus bastante riba e aña ku nos ta bai drenta. Pero nan a komprende mi bon ki mi a bisa nan, nan a wak mi duru den mi kara i mi ta yama Dios danki ku mi a hasi uso di e oportunidat ku a bini na mi. E pasobra si mi la bai tras dje kolega, loke ke el a hasi, lo mi lo no a chens di papia palabra. Ku otro palabra, e siendo Cristian manera e mes ta bisa, lo mi sa ta jammer p'e ke no a e chens di hasi e kos ei p'e por a predica e palabra. Anto mi di, mi ta bai tog un mia ku nan. P'esei e palabra di Dios ta bisa, si un hende bai un mia ku bo, bai dos mia kuné. Mi di, mi ta bai hasié tog. Ora mi hasiel, Dios a abri oportunidat ku mi por a bisa nan tog di Hesus. Anto esei mi ta yama Dios danki p'e. Danki brother. Tin un ruman mas ku ke kompartí un Testimonio ku nos? Niun hende? Ok. Na e momentunan aki mi ke pidi rumannan, kaminda bo ta sinta einan, kaminda bo ta sinta ei, tuma dos minüt di bo tempu laga nos forma un grupo chikitu i bai den orashon. Laga nos pidi Dios pa loke ku bin riba bo kurason na e momentu aki, alsa nos iglesia dilanti Dios. Dos minüt, rumannan. Ban. E grupo chikí den e banki aki tin un grupito einan, akinan tin unu, akinan tin un, einan nos por forma asta dos. Laga nos ban djis den un momentu kòrtiku di orashon. E ta sin mancha. Laga nos lanta para. Kuater, unu, dos. Nos tur cantando. Mira na Cristo, e ta sin mancha, Tata duna mi su bida puro. Mi bida shushi, yen di piká, limpi lo ta laba den di dje. Tapa mi bida ku esun di dje, mas di su bida mi kier konosé. Mi bida shushi, yen di piká, limpi lo ta laba den di dje. Herida hundu, piká a hasi, nan ta kòrda mi, alma tin miedu. O pa ta kubri mi Hesus ku bo salvo fo'i lei ku ta husga mi. Tapa mi bida ku esun di dje, mas di su bida mi kier konosé. Mi bida shushi, yen di piká, limpi lo ta laba den di dje. Mi ta desea goso di pordon, Hesus ta duna un mantel blanku. Mi ta septele, lagando di mi, felis mi ta ku DJ bisti. Ta pa mi bida ku esun DJ, mas di su bida mi kier konosé. Mi bida shushi, yen di piká, limpi lo ta laba den di dje. Rekonsiliá fo'i tur mi pikánan, Hustifiká pa Su bida puru, Santifiká dor di obediensia, Glorifiká ora Kristu bin. Ta pa mi bida ku esun di dje, mas di su bida mi kier konosé. Mi bida shushi, yen di piká, limpi lo ta laba den di dje. I nos ta resa, Señor nos Dios, Tata Santu, alabá sea bo santu nòmber, Señor. Tata, nos ta alabá bo, nos ta gradisí bo i nos ta glorifiká bo. Nos ta pidi bo danki pa bo presensia ta meimei di nos, Señor Tata. Tata, nos ta pone e iglesia aki kompletamente bo dilanti, Señor. Kada miembro ku ta presente i esnan no presente, Señor. Yuda nos kada un, Señor, mi Dios, pa sa ta nos entregá nos bida na bo, pa bo laba nos ku hisop i nos ta blanku i limpi manera sneu, Señor, mi Dios. Tata Santu, nos ta yegando na fin di e aña aki, Señor. Apenas ta falta dieskuater dia, Señor. Ta p'esei nos ta pone kada un miembro di nos iglesia, di bo iglesia bo dilanti i nos ta pidi bo, Señor, pa bo por laba nos, Señor, limpi limpi, Señor, manera sneu, ku nos por kana ku bo, Señor mi Dios, den e aña entrante konforme bo onor i bo gloria, konforme e plannan ku bo tin pa ku nos bida, Señor. Tata Santu, nos ta pidi bo skudriña nos, Señor, i mira ku kualke tin algu ku ta robes den nos, rank'é ku rais i tur, Señor mi Dios, Pasa nos por keda glorifiká bo, Señor. Sigui tene nos mannan, Señor. Sigui yuda nos, Señor. Yuda nos pa nos kada un yuda otro, Señor, pa no ora na bo pronto benida, Señor mi Dios, nos tur por ta ku mannan tené i bisa, Ata nos Cristo Hesus, Señor, ku nos a tantu nos a spera pa bin buska. Pa bin buska nos. Bendishoná nos kada un rikamente. Tene nos man, Señor, ban ku nos kas i kuida nos, Señor mi Dios, pa djasabra atrobe nos bolbe na e hogar aki pa nos bin glorifiká Bo manera semper. Ta nos oracion den e nomber di Jesus. Amen. Bendicion rumannan.